Hello ma'am, द Happy Mother's Day. Ngasi imagi nungairaba numit asina lakpada mama oibi khudingmakpu ikai khomnaba utchari amadi minungsigi thaujal nijari ado ngasi ai Mother's Day ga mari lainana mayam da video mateng khak semjarakpane ado video ngasi Happy Mother's Day oitarasu mayam aigi thamoida ai Happy Mother's Day haibagi feeling do ifau daga kaigino haida mayamna hena khangnare hujik Manipur da achauba goigi irang ama thoi haidi amaga phuna chaina hatnaba adagi kaisu khangjadaba nongmagi sura talaga hingjariba praja moigi nongmada sujaraga lepjaba properties kaya mai thadokpiri adagi kaisu khangjadaba angang kaya school tamdana mangi asigumba mayamse aina haidana hena mayam hena khangaba ngaktani ado sugumba mayamse uraga thamoida nungaitaba yam phawe ado mayam Mother's Day ga mari lainana ai saireng mateng phai ijai ado saireng ase yam atenba matamda ijakhibane aina ado mayamna soikhi lankiba kaya orabusu ngakpiyo ado saireng ase ai mayamda khudol tamjarage saireng asigi maming karamnabo hairasige Happy Mother's Day saireng haujarage karamnabo hairasige Happy Mother's Day nungairaba Mother's Day lakpada karamnabo haisige Happy Mother's Day malem sida macha oibi khuding maki awa pota famdi imagi tampakni adubu ngasidi kadai iraibak iramdanda amana amabu ikai khumnadraba I mari hatnaraba amaga nungsinnadraba hatna sunaraba matamsida karamnabo haisige Happy Mother's Day malem sida khwaidagi nungsiba khonjel imagi nausum isaidagi henba leite adubu ngasidi kadai ahing kaya tumdana ahing mingsel khangkhiba imagi seba mato lomba ngamdrabasu imagi tawbimal kaudaba oizage punsi chupa imagi asigumba thaujal minungsi una khangna machagi minungsi phangdana leiriba mama kayagi mafamda karamnano Happy Mother's Day haigadaba iraibak mai chakle nungsinaba mari tatle amuktangdi hanjan hanbiyu iraibak iramdamda imagi minungsina machin manaw amata oibagi nungsinabado malemda macha oiba punamakna mamagi minungsi kaudana ingna chikna amaga nungsi chanana leiba ima leibak Manipur oihanbirasanu Happy Mother's Day sana leibak. Thank you ma'am.